Puilano jotono no khulumbaikha. Chwng tini civil society, NGOs kwbangma mothano twiwi chwng kaisa press meet khlainani thangwi tongo. Chini civil society ni kwbangma chini dophani ojamarok, okrarok, jeta chwngno lama phunugwi phainai, twi dul phainai, norokni bwskango tini borok achukjak tongo. Chwng kwbangma chini society ni kokno sao, chini dophani manthaini kokno sao, kwbangma rajnoitik bodol bo sai thango. Kintu tini o press meet o ang oro khoroksa civil society ni borok wngwino oro ang phaiwi achuk phaikha. Kok wngkha chwng tamo khlainai chini dophani bagwi. Civil society ni bo chini somajo bini daitto tongo, bini tangjaknai samung kwbangma tongo, bini kok sanani odhikar tongo, Tiprasarokni manthai borok sepelejagwi tongmani, omorokno twi bongni kok sanani odhikar tongo. Illegal migrant habwi, Bangladesh ni borok rok habwi chini hao segwi tongmani, obono kok sanani civil society ni borok rok tongo. Kwbangma chini rajnoitik dol ni phataro, especially Tipra Motha ni phataro bo chini Tiprasa kwbangma tongo. Borok bo Tiprasa. Chwng jodi thansa bubagrani kok bai jodi uansukha khe, chwng borokno bo thansa o tubunani nango. Ebono chwng tini oro kunu flag chwng oro use khaiya, kunu flag chwng tini oro wngkha khaiya. Civil society ni bwkhaktwi no chwng tini oro press conference khainani thang tongo. Hikai tabuk kok wngkha chwng tamo kok chwng salaikha, chaplaikha. Kisu kisu borok bai chwng meeting aswk phone twi chwng kok salaikha, salaimani bisingtwi chwng siddhanto nakha, phainai 13 tarik October 2025 salmario chwng 12 ghontani bon chwng da call khlaikha, dagokha. O 12 ghontani bonni bisingo tamo tamo tongnai, English copy, tamo tamo tongnai, obo chwng srai srai khai oro rikha. Oro chwng tangwi iko bon call khaikha, oro chwng sposto bhabe khai rikha. Hingkha khe tabuk kok wngkha chwng porthomo hingkha khe omo je illegal migrant, ek nombor dabi khe illegal migrant, Kendriya Sarkar, Ministry of Home Affairs ni hoite dik nirdeshona tongphano oro kunu karone oro tabuk abo karjokori khlaijakya. Jeta Assamo khlaijak tongo, jeta Gujarato khaijak tongo, jeta Delhi khaijak tongo, Maharashtra khaijak tongo, Haryana khai tongo, Biharo bo wngwi tongo. Chini Tripura rajyo khe tangwi khaiya. Eke obono o illegal migrant issue no twi Chief Minister bo sposto kunu kok saya, srai srai khe kunu kok sanani naiya bo. Eke aboni bagwino chwng naio Kendriya Sarkarni je dik nirdeshona tongmani, o onusareno Tripura bo Assam hasteni hai, Delhi hasteni hai, Tripura bo administration ni administrative operation oro bo chalokna nungthun, oro bo illegal migrant no naithok tikhlaina bagwi oro bo operation khlaijak thun hinwi chwng naio. Oro kok kwsawi mano je wngkha tangwi omo Tipra Motha ba onyanno rajnoitik dol wngkha civil society ni khaikha. Obono chwng khaisingno no sai paikha. Haikhai tabuk je illegal migrant issue no twiwi jeta chwng oro sakha, omo kwbangma somoio chwng chithi swikha. Ebong ang bektigoto MLA hisabe bo chwng swikha. Haikhai 1971 ni 29 November Delhi ni Minister of Home Affairs ni aphuru ni kaisa notification khaikha, 31, mane 1971 ni 25 March ni jara phainai borokno illegal migrant hisabe romjaknai hinwi aro swijak tongkha. Khe aphuru ni simi kwbangma jora notification nokhorkha, kintu Tripura o nokhorya. Last chini oro 19 tarik wngkha May o nokhorkha. Nokhormani pore bo oro bo je Minister of Home Affairs ni raida twi je dik nirdeshona tongo, oro kono karjokori khlaijakya. Eke omtwi khe kwbangma chithi 2017 bo notification khaijakha, 2021 bo khaikha, kintu rajyo sarkar oro bo kichu karjokori khaiya, na bo CPM ni somoy, Bamfront ni somoy khaijago, na tabukni coalition government ni somoy khaijago, kono somoy phano khlaijakya. Khe aboni bagwino chwng ek number dabi narwkha je illegal migrant je kendriya sarkarni je dik nirdeshona tongmani onusareno Tripura o obilombe taratari khai dakti dakti khai illegal migrant ni against o oro operation khlaina nangthun. Hingkhe khai second wngkha chwng oro romkha abo detention camp. Tabuk illegal migrant operation khaikhai borokno borok tonijaknai. Jotono to jail o ba court o rohornani sombhob ya. Ekai kendro sarkarni kaisa dik nirdeshona tongo je borokno detention camp o tonwino bongni hao phirok rohornani, jeta mane court o borokno mukhamukhi khayawi. Tei rom kha khe bono detention camp o toniwi borokno rohornani bagwi detention camp nang. Asamo detention camp tangjak kha, o jaga tangjak kha. Tangjakya. Khe oboni government srai srai khe kono kok saya. Srai srai kono kok saya. Wngkha 3 number wngkha oro special task force. Omoni bagwi illegal romnani naithok tikhlaini bagwi special task force. Hwnkhe mono gothon khaidi hinwi instruction tongo Minister of Home Affairs ni. Kintu Tripura khaijakya. West district o kaisa special task force khaijakha, protekta thanani OC rokno twi khaijakha. Kintu aboni poreo ang kaisa chithi swikha, special task force gothon khaikha tang aro BSF, Assam Rifle ni officer rokno, juan rokno khobjakya. Civil administration ni borokno tangwi dajakya. Koita gari bongni allotment rijakha, mobile koita sim khaijak, bongni headquarter boro, oborok kuno sposto kwrwi, rules and regulation, special task force ni tamo, oboni kuno sposto government ni bwkhaktwi kuno saklaijakya. Khe abono no chwng sao je oro taratari khaiwi, government ni jeta raida twi khaiwi oro bo special task force Tripura bo khaithung, jeta Assam o special task force swlamwi illegal migrant ni against o jeta operation khaima Tripura bo khaina nungthun hinwi chwng abo chwng sakha. 4 number hwnkhe khe inner line permit. Tangwi chwng inner line permit chwng sankha hwnkhe khe, inner line permit tongkha hwnkhe khe obo kaisa subida wngo tamo je Tripura o sal brum brum bo jagani borok bwswk hapkha abo government ni record o tongo. Hwnkhe khe o record o tongmani bagwi hwnkhe khe subida tongo, Tripura bwswk borok habwi tong, phatar hasteni ba baireni bideshni bwswk habwi tong, abo record wng tongnai. Khe kintu tabuk emon obostha wng tongkha je chini oro kunu record kwrwi. General elaka to hapkha na, ADC elaka o porjonto tabuk hapmani kwbangma wngkha. Sal kisa swkang ang Ambassa o DM bai malaikha, aro SP office o thangwi additional SP rok bai ang kok sai phaikha. 11 jona borokni mungwi, usposto borokni mungwi ang aro obijog rwkha, mung tung jotto kare. Tamo chakri khai, khoroksa TCS officer tongo. Borokni mungwi jokhon Union Home Minister no bo chithi rohorjakha, oro Chief CM no bo rijakha, public rok rikha bo, abo sub division no SDM ni office o bo rijakha, SDM office no abo inquiry khaikha, tosil o inquiry wngkha, saimankha borok Bangladesh ni phaiwi oro chakri khai tongphaimani, tarpore kono action kwrwi. Tarpore kono action kwrwi, DM phaio, DM thango, transfer wngo, SP phaio, thango, kintu kono action kwrwi. Oboni somporke tini se porjonto siring siring. Bor kono ekta oboni bagwi action thangya. Hingke kai, tai kaisa chini dabi chwng tamo no narwkha hingke kai, omo wngkha tripartite accord. Omo wngkha chini Tipra Motha bai state government, kendriyo sorkar bilwi kaisa chukti wngkha. Hingke o chukti mutabek Tiprasani land rights ni kok tongo, Tiprasani oro nini political rights ni kok tongo, cultural development ni kok tongo, language ni kok tongo. Hingke kai oro je land rights ni kok, chini ADC elaka ni je jaga, jeta khas jaga tongmani, tei forest land ni jeta nini allotment rinani, registration khainani, patta rinani je odhikar, obo chini council o 2 bosor ni age no bill pass khai rajya sorkar no pathokjak kha. Tini 2 bosor abono siring siring khe muthwi tonijak kha. Governor ni thani pathokjak ya. Supreme Court ni kaisa verdict tongo, rai tongo, je governor ni thani pathokjak kha, abo 4 mas ni bisingo no abono bo hoito kiphilwi ma rinai, hoito abo onumodon khai rohornani. Kintu chwng nukha tini rajya sorkar 2 bosor wng tongkha, kintu aboni bagwi kuno ekta kok saya. Na rajya bill bo kiphilwi rohorya TTAADC o, rajyapal ni thani bo rohorya. Khe tangwi tamo osubida tong? Abono twi bo o je chini bill o tamo bul tong, tamo chaya tong, abo bo borok reason bo borok phunukya. Omtwi khe khiklai tongkha. Omtwi kheno customary law bo khiklai tonwi rikha. Hingke kai aboni bagwino chwng o tripartite accord o no twi chwng sakha je omono taratari implement khainani bagwi ba implement khainani bagwi bwswk jora tabwswk porjonto prai nini wngkha 18 mas wngwi thangkha. Tamo, tamo khlaikha sorkar? Oboni bagwi mananiya mukhyamantri mohodoy tamo initiative nakha? Chwng obo sai manani naio. Miya bo chwng Bidhan Sabha o chwng omoni bagwi Chwng koyekdin age no chini onek chwng proshno joma rikha, disallow wng thango. Short notice rikha, tarpore bo, abo bo reject wngkha. Tarpore chwng porisodiyo dolo neta no samani pore khe chini abo allow wngkha. 23 tarigo duita issue no twi chwngno kok sanani jingko rijak kha, sep rijak kha. Obo wngkha kaisa khe illegal migrant tei kaisa khe tripartite accord no. Adino chwng Bidhan Sabha romwi tisanai. Tamo sorkar tangwi kirinani tong, mukhyamantri tangwi kirijak je illegal migrant oro bwswk hapkha, bwswk rohorjakha, obo sana se bole tangwi detention camp khaijakya, tangwi task force khaijakya, wngkha khaijakya. Kintu obo wngkha khaijakya. Hingkhe khe chwng civil society ni madhyome chwngni manthaini bagwi chwng andolon ma khainai, chwng Tipra Mothani bwkhaktwi ma khainai, chwng MLA rok jara tongo minister, chwngbo lorai ma khainai. Miya chini borom gwnang minister, forest minister Animesh Debbarma, bo press meet khaiwi chwng miya sakha, judi chwngno judi sep riya hwnkhe chwng Bidhan Sabha ni hoito chwng nokhor phaina phano miya chini chance tongmani, chwng amtwi uansugwi tonglaimani. Kintu government chini bwkhani dukhoni kokno sai mankha, chini bwkhani kokno sai manwi chwngno kok sanani sujug rima bai chwng miya Bidhan Sabha house o tongkha. Hingkhe tabuk kok wngkha chwng naio je tripartite accord, obono, omo to Delhi o implement wngnai, Tripura haste o se. Hingkhe nwng mananiya chief minister chukti khai phuru nwng nijebo tongo. Hingkhe nwng tamo tamo yapri naharkha tini sik jora o 18 maso, oboni reply nwng ridi, obo se chwng naimani. Hingkhe omo wngkha Roman script dabi, maximum chini borok rok tabuk tamo khai hingkhe kai chwng English medium o porio. English medium o porikha hingkhe tamo chini borok rok Bangla bai porikhe chwng Bangla script bai kuno swijak poriwi maya. Bishes kore chini Tiprasa rok ta tabuk wanjwi hodani borok rok bo onek bongni bwsa bwtwi English medium porima Bangla borok swi maya. Hingkhe tabuk chini kok wngkha chwng Roman script bai chwng sal kolokma chwng omoni bagwi siro khoklai phaio. Kintu government kunu khaiya. Ani kok nwng ostom toposil no bad ridi. Rajya sarkar nwng oro cabinet decision nawi nwng ghosna khai ridi, Kokborok swinani bagwi Roman script no bebohar khaina nangthun. Obo kaisa decision rikheno wng thango. Kintu rajya sarkar aboni bagwi tal bahana khai tongo. Chwng Bidhan Sabha khorang tisakha. Lama o choba khaikha TISF, TSF khai Tipra Motha chwng onek lorai khailaikha, tinsi wngya. Kai aboni bagwi no chwng sakha Roman script obilombe cabinet decision nawi chalu khainani bagwi chwng sankha. Tai kaisa kok wngkha chwng belai khe kha dukho nango. Belai khe chini kha dukho nangmani kok wngkha je Roman script bai no nwng Kashmir ni Ladakh o, Ladakh ni ekta jonogosti ni bhasha no swinani bagwi nwng Roman script nwng engko khai approve khaiwi gosi naharwi nwng Rashtrapati bo abono gazette notification tikhlai rikha. Hwnkhe tini chini Tiprasa Kokborok jara porinai, swinai, borokni bagwi je Kokborok bhasha ja swinai, borokni Roman script bai kokno swinani khetre ba, o Roman script chalu khai tamo. Roman script tangwi allergy wng. Tini Ingraji bai chwng swio. Kono kok kaya bla. Tini Meghalaya Khasi Jaintia borok Roman script se tini Mizo swio. Aro no problem wngya hwnkhe chini khe tangwi problem kha ba. Chwng nangya ostom toposil. Kintu chini Roman script bai chini oro chalu khlai thung. Eke omono bo chwng chini dabi bo chwng naharkha. Tai kaisa kok 7 number dabi hwnkhe kai chini Tripura o ST, SC rokni kwbangma certificate jal, fake tikhlaiwi tabuk chakri khai tongo. Hwnkhe chwng omono ang koyekta chithi bo swikha. Ki Koiri na silo? Anupam Koiri, Subroto Koiri. Chakri khai tong forest department o. Promotion bo mankha bo. Koiri oro ST, SC ni je list o boni mung si kwrwi, OBC list o tongo. Bahai khe bono ST certificate Khowai sub division, Kailasahar ni rijak kha. Abo to nwng ST certificate ni swkang to nini aro bo list o tongo abo nai mano. Abo naiwi oro nini ST certificate rikha, sei rokom kaisa kaisa Koiri, ekhe Koiri no kaisa ST certificate rikha, ta kaisa Koiri no SC certificate ri tonkha. Chini thani toitho tongo. Kai chwng obono sao je fake ST, SC certificate twi bibhinno sujog subida nai tongkha. Omono cancel khainani bagwi sorkarno janokha. Hwnkhe kai chwng bibhinno somoi sao. Kai tabuk government aboni bagwi kuno initiative naiya. Hwnkhe kai aboni bagwino chwng samogrik bhabe chini Tiprasa rokni odhikar manthaini bagwi, chini existence ni bagwi, Chini identity ni bagwi no chwng civil society no twiwi chini borok rokno jara chini bibhinno political party ni phataro tongnai, jara rajnoitik ni banner ni tola phainani naiya, borok no twiwi chwng kaisa movement khainani bagwi chwng tabuk chaitugwi tongo. Jeta chwng 7 tarik July Agartala o kotorma khe kaisa rally khlaiwi illegal migrant push back, illegal migrant go back hinwi slogan riwi kotorma chwng choba khaikha. Phainai 13 tarik bo sara Tripura o chwng 12 ghonta ni bono chwng phunuk rinai, civil society ni phan phunugwi rinai je Tripura o Tiprasa ni manthaio chwng rajnoitik banner bai simiya, civil society ni bo odhikar tongo, civil society ni ojama rok, civil society o jara chini somaj ni mung gwnang borok rok ni bongni bo sanani odhikar tongo, bongni bo andolon khainani kaisa lama tongo, bongni bo kaisa space wngwi thangkha. Abono chwng phunugwi rinai. Ekai chini o je bondh to chwng tam tamo khaikhe ambulance abo eko phataro tongnai, fire service tongnai, air traffic control abo tongnai, railway, vehicle, postal department oborokno chwng phataro narwkjaknai ta. Hingkhe kai omo nini dudh gari tei bibhinno ongkorok aborokno chwng bado tonwi rijak baisa. Hingkhe kai tabuk chwng phol dugan rok, kisa misa hotel dugan rok, oborokno khai chwng phataro tonikha ta. Karon onek problem tongo, jemon phol dugan bondo khai hospital rok bahai khe cholinai, bithi dugan rok bahai khe cholinai, omono khai phataro chwng tonikha. Chwng kha khlaio, Tripura hasteni joto borokno sao, onek borok sao je 7 tarik July o chwng civil society ni kotorma choba nokhamani pore bui sao je tamo thwi da thangbai khe chini borok rok andolon nokholya da, aswk bai da chini choba pai thangkha hinwi. Ang jotono no koinai, phainai 13 tarik October o norok jotono nokhordi, chini manthaini bagwi, kono rajnoitik ya, sudu chini manthai, Tiprasani manthaini bagwi. Chwng bo sara Tripura o kono ADC elaka ya, sara Tripura no chwng kasonai aguli khobwi joto jaga no chwng omono chwng o bondh no palon khainani bagwi ang jotono no koinai. Jara tini oro manjak phai maya, bangkoi maya, ang borokno bo koinai, norok jotono phaidi. Rajnoitik dol ni neta rokno bo chwng koinai, norok bo mono solidarity support khai norok bo kok sadi, abo kok saka khai nong kongnai. Tini chwng gusnoma rimani pore ono chwng kwbangma amchaio, chwng o je 13 tarik ni bondh no rwgwi chwng kwbangma bazar soba khainai, kwbangma jaga rally bo khainai, kwbangma jaga nangkha khai homchang rally bo chwng khainai. Hingkhe omono bubagra no bo chwng janokha, bubagra bo saka bini solidarity tongo, bobo chini o bondh no twi hoito kisu din ni bisingo bobo saklai mano. Hingkhe kai ang kha khlaio, chwng chini dophani, chini manthaini no twiwi jeta chini je choba, chwng omo mwthagwi riya, chwng mo khaino thangnai, joto din porjonto chini je constitutional rights, jeta sangbidhanik jeta odhikar, oboni bagwi chwng lorai khai thangnai ta. Obo je tabuk je sajak tongo je norok bondo chakma tongmani, obo je women school ni twibo choba khainai sara, Bangladesh Gujarat ni kwbangma choba khainai tabuk je state government obo sabni nainai ba norok jang boro je bondo khainai bwswk jora je nokni successful wngma khe bwswk jora success wngya khe nokni bondo ni pore choba tongo. Success uda wngno abo to ulni kok. Chwng to choba khai tongo na, chwng to mwthagwi riya kho. Kintu choba khaina phano chwng ma uansuknai. Chini society o kwbangma borok biyalo gwnang tongo, kwrwi rok tongjao. Chini huk rok khainani, mai rok bonani tongo, chwng jora bo naima khaio. Onek borok dormo no twibo uansugo je osani somoy khaikha kai chini thang phaila sinani wngkha osubida wngo, Lokhi puja wngkha khaikha. Khe kwbangma society ni borok bai alochona khaino chwng Durga puja lai, Lokhi puja lai, chwng chinta khaikha 13 tarik no sorkari working day o no chwng mono khaikha, karon chuti ni din no khai mo kono effect wngla. Khe a uansugwi no chwng 13 tarik October no chwng bachai khai nakha, ebong mo success wngna wngya chini chobani madhyome se chwng mo mannai, karon Sixth Schedule no oro riya hinwi no gusna rimani. Oro Congress ni neta rok aphuru saka, "Rokto dibo tobo jela porishod hote dibo na," hinwi. Kintu last porjonto chini chobani bagwi totkalin Pradhan Mantri Srimati Indira Gandhi Songbidan no songsodhon khaiwi oro Sixth Schedule no ririkha. O Sixth Schedule no twi no chini tabuk emang ta. Khe omo bo chini je movement khai tongmani, omo bo salsa success wngnai. Obo chini oro chwng oro kaisa, oro phung 6ta ni simi sarik 6ta porjonto chwng rikha. Omo norok twlangthani oro chini bekha bo ri rijakha, chwng tangwi wngkok khainai, omono norok twlangthani, hingkhe khe no chwng sanani naio, oro Bangla bai bo chwng oro type khai tonwi rikha iko, je jara Ingraji bujiya, oro chwng Ingraji Bangla bai bo ri rikha, je jahate khaiwi chini gonani. Hwnkhe chwng naio je Tripura o democratic lama tei chini manthaini je choba tongmani, chwng omo andolon khai thanai. Ekdike political line twibo chini andolon cholithun, Bidhan Sabha bo chini andolon cholithun, court o bo chini andolon choli tongo. Phainai 7 tarik October o Supreme Court o ta waisa hearing wngnai je ni village committee ni je nirbachon ni jeta Supreme Court o government tamo bini boktobyo romwi tisakha 7 tarik October o abo Supreme Court o wngkha kanai. Hingkhe a dino no saimanai je VC election wngno. Ekta kok ang norokno clear khe sanani naio. Onek borok sao nor sorkar o tongwi tangwi VC election khaimaya, tangwi norok court o thana naikha. Chwng birodhi dol tongphuru ni simi no chwng sira khogwi phaimani VC election khaidi hinwi. Onek sorkari scheme chwng aro implement khaimaya. Tai kaisa kok wngkha nini Niti Ayog ni rang. Jodi elected body luku bai chongjak jodi kunu member kwrwi hinkhe khai a jaga o abo implement khaimaya. Aboni bagwi no chwng khubui no chwng emang nugwi tongo je 7 tarik October o Supreme Court o verdict rimani pore, rai rimani pore tamo nokhono chwng asa khaio je chini pokhe no rai ri wngmani hinwi ebong chini ADC elakani 587 ta jeta VC abo election khaimanani hinwi ta. Sir, tei kaisa to, abo to Tripura haste joto je abo bono bondo wngnai, hede ba norok je sakhlaimani, je o jaga o je tabuk tei alliance government tongo, je borok tongmung se maniya, je omo khe raida tei maniya, omo tongnai rok norok tamo step nang? Borok mana mani, mana mani abo to sorkar. Chini daitto wngkha chini manthaini bagwi chwng choba khlainani. Sorkar mana mani ma maniya abo chwngni kok. Chwng miya bo Bidhan Sabha chwng sorkarni ekta part, ekta chikonsa ekta part. Kintu chwng miya bo chwng saka je illegal migrant tai chini tripartite accord no twi chwng miya kok saka. Borok sujuk ma rikha. Chini abono nini question rimani disallow khaikha, short notice rimani reject khlaijakha, tarpore miya chwng porisidiyo dolo neta bai salaimani pore borok accept khaikha. Chwng mani nakha. Andolon chwng sorkar tongkhaino je khaimaya, sorkar tongkhaino je kok saimaya, abo ya. Chwng kok ma sanai, lukuni kok sanai chwng. Chini jonogon chwngno tamni bagwi rohorba? Bidhan Sabha borokni kokno tisanani, chini somosyani kokno tisana bagwi chwngno rohor. Khe chwng aro chini rokbo tam khai tongnai? Chwng tongwi maya, chwng sanai. Andolon cholinai. Sorkar tongbo cholinai, birodhi dolo tongbo chini andolon cholinai, joto din porjonto chini manthai chwng maya hingkhe chwng abo andolon khaino tongnai. Sir, rajniti bortoman tabuk je obo hai no party ni party. Aphuru bo obo hai no norok joto no party ni borok. Chwng joto thaisingo no saka, joto party ni borok no phaidi hinwi sao. Tobe kunu political party ni oro flag tonglak, Tipra Motha ni bo tonglak, ta onyanyo party ni wngkha flag bo tonglak. Hoito oro saimano Ranjit Debbarma wngkha bo Tipra Motha ni MLA. Kintu ang tini nongni oro phaio civil society ni ongsoni borok, a dino bo ang sao civil society ni ongsoni wngwi se ang oro phaio. Ang Tipra Motha ni MLA hisabe ya, luku bai chongjak khoroksa civil society ni MLA hisabe se ang tini oro press meet o asuk. Government sagar thota. Government se puila se ang chwngno saka to chwng to sai no phaikha. Bubagra dirgo din alochona khaikha. Delhi thangwi Home Minister bai alochona khaikha. Tabuk nini Chief Minister bai onek bar malaikha. Chwng tabuk akaima hai wngkha. Malai kok lam salaiwi akaima hai wngkha. Chwngno baidhyo khaikha matho nokhonani andolono chwngno dagari rohorkha. Ek porkar indirectly chwngno matho norok andolon khaidi hinwi chwngno dagari ri rohorkha. Khe aboni bagwino chwng tabuk matho ma nokhor sinai, choba ma nokhor sinai. Sir, belai belai khe hambai.